Петӗр Хусанкай, Пӳлер кӗввисем. Ку ярӑма кӗрекен сӑвӑсене иртнӗ ӗмӗрти ҫирӗммӗш ҫулсенче ҫырнӑ. Хусанкай ҫав вӑхӑтра пӑлхар халӑхӗпе кӑсӑкланнӑ. Ытти тантӑшӗсемпе пӗрле ирӗклӗ чӑваш халӑхӗн историне пӗлес тата сӑнарлас тесе тӑрӑшнӑ. Хусанкай, Митта Ваҫлейӗ тата Виктор Рзай ахальтен мар пӑлхар поэчӗсем ят илнӗ. Вӗсене уншӑн айӑпланӑ та. Анчах ҫав тапхӑрта та ирӗклӗ чӑваш умӗнче иртни, хальхи тата малашлӑх уҫӑлса кайнӑ. Хӗвел ансан мӗнпур ӑннӑ-ӑнманӑ ӗҫӗмсене мансассӑн ерипен Кавказ тӳписене шупка кӑваррӑн тӗксӗмлесе сив уйӑх ҫӗкленсен тахҫан иртсе ҫухалнӑ самананӑн ӗмӗлкисем тухаҫҫӗ инҫетрен. Анӑҫалла тапать этемлӗх хумӗ. Ман йӑх та пур. Европа хӑйсене вӑл пӗрӗхӗ ытти нумай йӑх хумӗн ӗрчевлӗ, каскӑн, тӳсӗмлӗ юнне. Кайран хӑй ҫеҫ пин ҫул ытла астумӗ Аттила Атӑлпа пӗр килнине. Чӳрече ҫинче чечек, ячӗ ун Бухар кани. Эп паян каймастӑп тек, эп паян Пӳлер хӑни. Ҫутӑ куҫлӑ ҫурт хуҫи, икӗ ҫивӗтлӗ инке, ҫавракан хулпуҫҫи, ун ури чипер йӗке. Ун хӗвечӗ хӗррипе икӗ ярӑм хурт куҫҫи, Тулӑн-шалӑн ерипе кумкалать вӑл чун уҫҫи. Йӳҫавӑрлӑ чӑмра йӳҫсе ҫитнӗ мӑрсала ҫав ятпа ку тӑрӑхра ҫӳретеҫҫӗ сымкӑла. Чавсене хитрен авса инке тытрӗ куркине, куҫӑмран тӳрех пӑхса тӑчӗ вӑл ури ҫине. Тав та чыс хӑнамӑра, пурнӑҫ кайтӑр малалла, тепӗр тапхӑр сар чӑмӑра чӑшӑлтатрӗ мӑрсала. Ҫук, каймастӑп эпӗ те. Эп паян Пӳлер хӑни, чӳрече ҫинче чечен. Ячӗ ун Бухар хани. Эс манӑн халӑхӑм ҫинчен, ҫӗршыв ҫинчен ыйтатӑн, тус. Пӑх ман ҫине, мана пиччен, тӳнтер те пӗлӗн путаруҫӑ. Супан этемлӗх несӗлне хунсем касса кӗнӗ тӑваррӑн, истори анисем ҫине шух варварсен ятне хӑварнӑ. Эп ҫав тӑвар пӗр пӗрчӗ пек, ман чун кайран нумай пӑтраннӑ, пин ҫул ытла пӑлхарччӗ эп. Кайран мана чӑваш ят панӑ. Шӑлӑнпуҫ шуса иртсессӗн ерипе таврара шӑп чух куҫ пӑвайрӗ мана шӑпчӑк юррипе ытарма хал ҫук. Кам чунне вӑл йӑпатасшӑн тӑрӑшать, савнине-ши е ҫӗршывне аслӑлатан ҫын чӑваша йӑпатас теет. Тавтапуҫ апла пулсассӑн, тавтапуҫ. Пӳлерпе Сӑвар ҫыннине Тимур керменӗ алӑк уҫ. Вӑл хӑна, ют мар. Петӗр Хусанкай, Хура пӗркенчӗк. 20 ҫулхи ҫап-ҫамрӑк Петӗр Хусанкай хавхаланса тӗнче курма ҫул ҫӳреме тухать. Вӑтам Азире, Кавказра пулать. Каҫса кайса Сергей Есенин сӑввисене вулать. Поэт чӗринче ҫӗнӗ сывлӑш вӗрет, ҫӗнӗ пурнӑҫ йӗрки вӑй илсе пырать, ҫӗнӗлле юрату туйӑмӗсем ҫуралаҫҫӗ. Поэтӑн чӗлхи те ҫӗнелет. Ытарайми хитре чечексене татса илсе кӗпе умне тиретпӗр. Татсассӑнах ҫеҫке типессине ма халиччен пӗлесшӗн мар-ши эпӗ? Урхамахӑм пит канӑҫсӑртан эп инҫе ҫула ӑна юхтартӑм. Ман умра халь шӑрӑх Туркестан. Чей ӗҫме кӗрсе кукленсе лартӑм. Чечек чейӗ тутлӑ та ҫӑра, ҫырла ҫимӗҫ тӗрлӗрен ав-ям та, кӑвӑш ҫеҫ минтерӗ те хыҫра, ун ҫумне эп шухӑшлӑн таянтӑм. Чей хуҫи чӑлланнӑ мӑк сухал тинкерсе пӑхать мана пӗр тапхӑр. Ман пекки ытла та мӗн сахал, ҫавӑнпа вӑл тинкерсе пӑхать-тӑр. Тинкерех тинкер япшар хуҫа. Анчах халӑх кунталла пит шухӑ. Ҫӗтсе юлнӑ янкӑс сӑвӑҫа ҫак ҫӗрте пӗр эсӗ хапӑл туха. Чыслӑ ырӑ санӑн чейхана сывлӑхушӑн чей тултарса парччӗ. Эс хуҫи пулсассӑн, эп хӑна, хӑнаран хуҫи писекен марччӗ. Тусӑм, тусӑм, Туркестан илемӗ, юррӑпа пулин те йӑпатсан, ман юрра эс сахал мар итленӗ, е татах юрлам-и, эппин хам. Эсӗ те шалтарни, эпӗ те шалтарни, пирӗнтен шалтарни ӑвас ҫурчи, пирӗнтен шалтарни ӑвас ҫурчи. Эсӗ те якалти, эпӗ те якалти, пирӗнтен якалти туй ҫӗлен пур, пирӗнтен якалти туй ҫӗлен пур. Эсӗ те сарӑ, эпӗ те сарӑ, пирӗнтен сарри сар чечек пур, пирӗнтен сарри сар чечек пур. Эсӗ те хура, эпӗ те хура, пирӗнтен хури хура ҫырла, пирӗнтен хури хура ҫырла. Паян темшӗн капетак салхуллӑ. Ун ҫине пӑхсассӑн ху пуҫусӑн. Мӗн шутлать-ши аякри ҫав улӑп? Эс пӗлместӗн-и, юратнӑ тусӑм? Паян темшӗн капитан салхуллӑ. Шухӑшпа каҫам-ха эп ун урлӑ. Хурасан ҫӗршывӗн ешӗл сачӗ. Пурнӑҫра телейсӗр те хӗн-хурлӑ Фердоси сӑвӑҫпа сад. Шухӑшпа каҫатӑп эп ун урлӑ. Эс Саадӗ юррине пӗлен-тӗр. Ҫӗр ҫинче вӑл тӗрӗслӗх шыранӑ. Юрласа кӑтарт-ха, чун килентӗр. Чуна уҫтӑр сан, тӑван Ирана. Эс Саади юррине пӗлен-тӗр. Эс калатӑн-ха, Саади кӑкӑртан чуп тунӑ тен, Турӑшӑн та тӑхтасамччӗ, эпӗ те вӗренӗп тен. Эс калатӑн-ха, Коранӑн пур-мӗн тавӑру сӑмах. Эпӗ, Рязантен тӑванӑм, вуламан ҫавна пачах. Эс юрлан, Ефрат леш енӗн чечекрен хитре пики. Мул пулсассӑн хирӗҫленӗн юрлӑттӑм эп кун пирки. Савӑнчӗ кӑна чӗрешӗн, касӑттӑм чечексене, тӗнчере чапли пӗрре ҫеҫ пултӑр эсӗ, Шагане. Халалсем пуҫран ҫухалнӑ, уншӑн ӗнтӗ ан ятла. Эп поэт пулса ҫуралнӑ, чуптӑватӑп поэтла. Эс Саади юррине мансассӑн сана хам юрласа кӑтартӑп. Тен, тавлашӑннипе мансассӑн, тен, ман юрӑ та сана ют мар-тӑр. Эс Саади юррине мансассӑн. Хура вӑрман, хура. Ӑслине чухламан. Тӑванӑмлар вырӑна тыт курпуна, тайлартар эпир умӑрта. Хӑшуртан тытса тайлар-ши? Сывда пурӑнан сатайӑрсан, сирӗн кӑмӑлсем турӗҫ-и? Сулахайӗнчен тытса тайӑлсан, кӑмӑлра йывӑр пулмӗ-ши? Хурасан ҫӗрне ҫитеймерӗм, кӗреймерӗм чаплӑ шыраса. Шакане мана савса чӗнмерӗ, чӗннӗ пек леш сарӑ мӑрса. Ал тӑссан ҫитес пекехчӗ Перси, капитан сӑртне хӑпарнӑҫем куҫӑма ачашшӑн илӗртеҫҫӗ чӑвашра пулман чечекӗсем. Кӗп-кӗрен ҫеҫкеллӗ олеандр хупӑрлать юратнӑ мӑшӑра. Перс пики ан тив санран вӑтантӑр, уншӑн эс пӗрре те ан хӑра. Ан хӑра, санпа вӑл лармасассӑн садри симӗс чатӑр айӗнче пӗччен чух кӗтсе сывлайӗ сассӑн, вара тин илемлӗ ҫут тӗнче. Курасан ҫӗрне ҫитмесен те, кӗмесен те чаплӑ шыраса нумай куртӑм, савӑнтӑм, кӳрентӗм ҫӗр ҫинче телейлӗх шыраса. Петӗр Хусанкай, Таня. Ку поэмӑна 1942 ҫулта «Правда» хаҫатра Таня тата «Кто была Таня» очерксем пичетленсе кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫырнӑ. Поэмӑри Таня сӑнарӗ Мускаври икҫӗр пӗрремӗш шкулта вӗреннӗ Зоя Космодемьянская пурнӑҫне уҫса кӑтартать. Поэмӑн уйрӑм сыпӑкӗсем халӑх хушшинче питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Мускав урамӗнче плакат. Атьсемӗр, хыҫӑмӑр Мускав-ҫке. Мускав чулне такам шакать, салтак ҫынсем тапса пусаҫҫӗ. Грузин утать эрменпеле, вырӑспала пырать тутарӗ, чӑвашӗ таджикпа пӗрле. Тӑван ҫӗршыв пӗр хӗҫ туптарӗ. Туптарӗ те хӑй халӑхне, тыттарчӗ ҫав хӗҫе ҫӗршывӑм. Ан ярччӗ ман чӗрем патне, хӑрушӑ тӑшмана эс, ыльӑм. Пуҫсӑрланать усал тӑшман, сӗмсӗрленет, кӗрет, ан яр эс, касса пӑрах ҫав аҫтахан, вутпа ҫунан пуҫне пӗр харӑс. Амӑшне каларӗ хӗрӗ, вӑрттӑн ерипен. Эп вӑрҫа каятӑп терӗ, маншӑн ан шикрен. Амӑшӗ чӑр пӑхрӗ, эсӗ чакрӗ, чакрӗ май, хӗрхенсе куҫҫуленмесӗр тӳсеймерӗ хӑй. Куҫ тулли тӑрать чипер хӗр унӑн умӗнче. Таврара кӗрлет хисепсӗр юн тӑкан тӗнче.